7,6% des accidents du quotidien ont pour origine l'activité domestique. Assurance accident de la vie, la sécurité par tous les temps. Bonjour à tous, samedi toujours aussi beau et toujours aussi chaud. Les températures sont comprises entre 20 degrés et 34 degrés. Demain samedi 27 août, nous fêterons les Moniques. Le soleil se lèvera à 6h39 pour se coucher à 20h20. Aujourd'hui sur Mosaïque, gros plan sur les cafés Gürtner à Sarreguemines et suivez le guide et découvrez le château Hutschneider à Sarreguemines. Excellente journée sur Mosaïque. Je parraine un ami et tout le monde y gagne. Mon filleul, ma banque et moi. Au Crédit Mutuel, un client satisfait rayonne. Rendez-vous au 20e Salon Bio à Rohrbach-les-Beach, les 26, 27 et 28 août. Au programme, plus de 100 exposants, des conférences, des animations et samedi soir à 23h, un grand feu d'artifice. Un appareillage auditif adapté permet de ne pas vous couper du monde. Réagissez et faites confiance aux professionnels de la passion de l'audition. Pour une rentrée réussie, Majuscule Sarreguemines vous propose un large choix en papeterie de marque. Ben, Puma, Les Mignons et bien d'autres encore. Et surtout, venez découvrir les sacs de marque Herschel, une nouvelle marque et une exclusivité dans la région. Bien sûr, les marques Quicksilver, DDP ou l'indémodable Eastpak vous seront toujours proposés dans un large choix. Vous trouverez sans aucun mal le produit qui vous correspond. Majuscule Sarreguemines, au bureau comme à la maison, à côté du Grand Frais. Transport, matériel médical, aide à domicile. AVS Santé, notre métier, vous accompagner. Vive le bois! Mobilier, dressing, escalier, porte, une maison tout en harmonie avec Firsch Menuiserie. Soyez Cloud Manager. Choisissez ID Réseau, partenaire des plus grandes marques Cisco, HP, Citrix. Dominique, votre conseiller en revêtement de sol. Construction, aménagement, génie bois, une équipe de pros. Laurence Lux-Gürtner, je suis torréfactrice de café et j'exerce entre autres à Sarreguemines et à Forbach. Notre société, Café Gürtner, existe depuis 1966. Au départ, c'était mes parents qui avaient cette activité. Ma mère était en boutique et mon père s'occupait en fait de revendre le café dans les cafés, hôtels, restaurants, les CHR du coin, de la région. Il s'occupait également de la torréfaction de café. Donc ça fait depuis 1966 et moi j'ai repris l'activité en 1999. J'étais attirée par ce métier d'une part parce que j'ai grandi dans ce milieu, j'ai connu que ça. J'ai toujours donné des coups de main, j'ai travaillé avec mes parents lorsque j'étais jeune, mais également parce que en fait, j'ai fait des études, j'ai fait une école de commerce à Paris et en fait c'était la continuité de ce que j'ai appris. Gürtner, c'est une marque qui a une notoriété, qui est présente en ville grâce à la boutique à Sarreguemines, maintenant à Forbach également. Nous sommes présents dans les cafés, hôtels, restaurants, auprès de boulangeries et d'épiceries qui sont revendeurs de notre café. Donc c'est vrai qu'on est vraiment présent, localement on est bien implanté, bien présent. En 1966, mes parents désiraient reprendre une boutique et ils ont cherché, ils ont trouvé une torréfaction de café.
Elle existait déjà, elle était bien implantée sur Sarreguemines. Le produit les intéressait fortement, donc ils se sont lancés dans cette activité. C'était une toute petite boutique qui vendait que du café. À l'heure actuelle, nous sommes une équipe de 7 personnes, donc dispatchées entre la boutique de Sarreguemines, la boutique de Forbach et la revente auprès des revendeurs et des cafés, hôtels, restaurants. Il faut un savoir-faire, c'est clair, il faut surtout être motivé et aimer le produit. Mon père m'a appris ce métier de torréfactrice et c'est vraiment un métier très très enrichissant parce qu'on voyage dans le monde entier par la tasse, on voyage et il y a des arômes et c'est subtil et c'est très agréable à boire. Il faut connaître son produit, c'est-à-dire qu'il faut déjà connaître le café à sa base, comment il est planté, les variétés, chaque variété donne des goûts différents. Donc en fait, le métier de torréfacteur, c'est de savoir transformer le café vert qui n'a pas d'odeur, qui est dur, en café torréfié qui est comestible. Et là, à partir de ce moment-là, on transforme le café, il faut avoir l'œil, il faut savoir à quelle température il faut aller, il faut savoir à quel moment est-ce que le café, on le torréfie plutôt robe de moine, plutôt corsé, plutôt noir. Il faut savoir où on va, avec quel cru, avec chaque cru, on va torréfier différemment. Donc, et ça s'apprend. Le métier de torréfacteur, c'est de connaître son produit et de savoir l'identifier et de donner des saveurs à chaque cru. Et donc, on a des grands crus, mais aussi on a des assemblages. Et mon métier, c'est de savoir assembler plusieurs arabicas pour donner un blend, un mélange qui sera exceptionnel à la tasse. Le fait de voir mon père torréfier le café m'a toujours interpellée, intéressée. Une torréfaction dure 20 minutes, il y a plein de choses qui s'y passent pendant ce moment-là. Il y a tous les arômes qui se dégagent au moment de la torréfaction. Il y a une augmentation de 50% du volume du grain. Est-ce que je veux avoir une couleur très claire, une couleur robe de moine, une couleur foncée pour le café? Chaque torréfacteur va torréfier des cafés qu'on connaît, des grands crus. Mais notre métier, c'est de savoir assembler ces grands crus et de pouvoir faire des assemblages propres à chacun. À chaque torréfacteur, on ne trouvera nulle part un autre mélange, le mélange identique. J'ai déjà vu des plantations au Mexique, mais effectivement, je souhaiterais absolument refaire des voyages d'études pour approfondir tout ça, parce que c'est quand même différent quand on est sur place que lorsqu'on apprend comme ça par les différentes voies d'information qu'on peut avoir. Quand on rentre dans la boutique, forcément on sent le café, alors là c'est vraiment une explosion d'arômes.
Unanimement, c'est vrai que les gens adorent sentir le café, même si tous n'aiment pas le boire ou ne peuvent le boire. Mais c'est vraiment unanime, cette odeur est vraiment très appréciée. Alors la boutique, c'est vrai que j'ai plein de produits dans cette boutique. La boutique a évolué au fil du temps, au fil de ses 50 ans. Et à côté du café, on trouve du thé. Donc l'odeur de thé, l'association du café, du thé, du chocolat, de toute cette épicerie fine fait que c'est des odeurs, des saveurs magiques. Les dernières nouveautés, je suis toujours à l'affût des dernières nouveautés, j'adore avancer, je consulte, je vais dans les salons, je consulte les magazines, dans mon milieu professionnel je suis tout ça et j'aime bien toujours être à l'affût de tout ce qui arrive, de toutes les tendances, toujours être à l'avant-garde si je peux le faire et c'est ça qui donne envie aussi parce que on se lasse de tout, même les plus belles choses, si elles sont là et si c'est figé, ça ne sert à rien. Donc toujours des nouveautés, des choses, et dans toutes les marques et dans tous les produits. C'est une diversité. Le fait d'être indépendant, d'avoir ma boutique, avec les produits que je choisis, avec la diversité qu'on peut avoir, ça donne une richesse. C'est pas formaté, on ne retrouve pas ma boutique partout ailleurs, quoi. Et c'est vrai qu'aujourd'hui, malheureusement, il faut avoir des boutiques, des chaînes et des choses comme ça, mais c'est toujours, où qu'on aille, c'est toujours la même chose. Alors que chez moi, on découvre toujours autre chose, on se laisse surprendre et en fait, de pouvoir gérer et de pouvoir tout avoir, de tout faire soi-même, même si c'est un petit budget, à petite échelle, mais je prends toutes les décisions. Et c'est des décisions, elles ne sont pas toujours faciles à prendre, mais c'est ça qui est enrichissant dans ce métier. Je suis entourée d'une bonne équipe, je suis vraiment satisfaite, tout le monde suit, va dans le même sens, va dans le même mouvement. Beaucoup d'idées de la part des unes et des autres, chacune apporte une pierre à l'édifice et puis et c'est vrai qu'avec la complexité de mon travail, surtout avec le fait qu'il y ait la torréfaction et qu'on produit, c'est vrai que chacune des filles trouve sa place. Une à la torréfaction de café, l'autre en tant que commerciale, les autres en tant que vendeuse, une responsable à la boutique de Forbach. Chacune est impliquée et c'est vrai qu'on a une bonne équipe et je pense qu'on le sent bien en boutique. Je ne donnerai pour rien au monde cette activité. Je remercie mes parents qui l'ont lancée, qui l'ont bien lancée. Et moi, je m'attelle à essayer de faire au mieux, apporter encore une pierre à cet édifice, me diversifier encore. J'ai plusieurs pistes, mais aujourd'hui, comme tout ça n'est pas concrétisé, je ne souhaite pas effectivement en parler trop vite, mais c'est vrai que je souhaite encore évoluer, continuer à me développer. C'est une société, les Cafés Gürtner, c'est une boutique qui me tient à cœur. Et je souhaite encore, dans ces 20 prochaines années, continuer à évoluer et à apporter quelque chose d'autre.
Oh, bonjour, da bin ich wieder, der Fritz. Und wie immer an der Kamera, da ist es Katrin. So, wo sind wir dann da heute? Ich weiß nicht, jetzt bin ich auf der Grenze. Auf der einen Seite war Sarreguemines und auf der anderen Seite, das ist Neukirche. Und sehen wir da, das ist kein Gendarme, da steht Oktroi. Da haben wir die Leute, die Bauern, von da, von Neukirche, von Bitscheland, wo haben wollen was verkaufen. In Sarreguemines, die haben wir da bezahlen, wie so Passage, wie auf der Autoroute, damit Patent, eine Lizenz, um das ganze Material, was sie geerntet haben, haben sie müssen bezahlen. Und das war bis 1948 war das so in Frankreich. Da hat man müssen bezahlen, für in der Stadt was zu verkaufen, nicht nur für den Markt. Das war so. Und natürlich dort die Straße, das war natürlich Bitcherstraße, Sarreguemines Straße. Und auf der anderen Seite, da war ein großer Terrain, ein Terrain d'entraînement für die Kavallerie. Und 7 Hektar groß. Und der Meer da, der hat Utschneider geheißen, Paul Maximilian Utschneider. Und der war Biermeister, der war Maire von Neukirche gewesen. Und natürlich hat er das Terrain gekauft. Und was wollte er machen mit dem Terrain? Ja, da wollte ich ein Familienhaus kaufen, ein großes Haus. Und das gehen wir mal schauen, wie das aussieht, das große Haus von Maximilian. Jetzt sind wir vor dem großen Gitter, vor dem Haus vom Utschneider. Nur, ich habe ja vorher gesagt, da hat der Terrain gekauft. Nur das Haus hat er nicht gebaut. Der ist gestorben. Und die Madame, die Marie Utschneider, Marie von Plopsheim, die Frau, die Mutter, die hat das Haus gebaut. Er hat das nicht mehr erlebt. Er hat das mehr oder weniger für die Familie gekauft und die Familie hat neuer schön da gelebt. Aber sieht man, das muss man wissen. Wie gesagt, Sarreguemines Straße, Bitcherstraße, das große Bitcherland hinter Sarreguemines und gerade da an der Grenze. Und was sieht man? Das war nicht die Vorderseite, wie heute geht man da rein. Aber früher war das die Hinterseite. Und die Leute sind vorher hingegangen. Wir werden mal gesehen, warum. So, jetzt sind wir auf der. Heute ist es die Vorderseite, da gehen wir da rein. Früher ist man auf der anderen Seite rein. Und da war, wie gesagt, die Hinterseite, da waren auch die Stallungen. Da war der Stall. Und da hat man die Pferde gehabt, die Familie hat viel Pferde gehabt. Die haben einen Rennstall gehabt, die haben Pferde für Competition gehabt. Die waren auf Baden-Baden sind die gegangen, die sind auf Berlin, die Pferdelabe gehabt. Und natürlich, ein bisschen später, haben die auch die erste Automobil gehabt. Und nur für Informationen, da hinten, da ist ATW Mosaik, die sind auch da. Und was sieht man da auf dem Haus? Wenn man da auf der Seite, da steht Berninger und Kraft. Architekt 1906. Das ist, wie gesagt, 1906, da ist das Haus da fertig gebaut worden. Was sieht man noch auf der Seite? Da ist gar nichts ähnlich wie das andere. Da haben wir runde Fenster, oben haben wir gerade Fenster, sind Fenster unten am Dach. Und da haben wir Kolonnen, wie ein Tempel. Da geht man rein. Die Tür ist auch abgerundet. Man weiß nicht, was die da. Da haben wir ein großer Turm mit der Laterne oben drauf. Also, die haben sich richtig, die zwei Architekten, die haben sich da richtig Pläsier gemacht, da etwas hinzubauen. Ich habe ja vorher gesagt, an der Grenze, wo der Oktroi war, wo die Leute müssen bezahlen, verkaufen. Der Terrain ist gegangen bis runter an der Blies, 7 Hektar groß. Das heißt von der Straße oben bis runter an der Bliesmühle. Das hat ja alles denen gehört. Das war alles Terrain d'entraînement von der Kavallerie. Und die Marie, die Witfrau, die Marie von Plopsheim Utschneider, was hat die hatte? Die war ganz verrückt, nur Blume, nur Kunst, nur Natur. Und die hat sich dort eine große Garten angelegt. Und da waren 3 Stück von den Bäumen. Das sind Sequoia. Das auf Deutsch sagt man Mammutbaum. Man sieht auch, wie groß der ist. Der ist schon größer wie das Haus. Und da ist aber nur noch einer übrig. Und ich sage, das da ist der große Bruder. Nämlich, wenn man sieht, das Haus ist gerade daneben dran und der passt immer auf das Haus auf. Der ist jetzt über 100 Jahre alt. Und der hat eine Circonferenz, ein Diameter von über 3 Meter. Also ist schon ein großer Bruder. Das kann man schon so sagen. So, jetzt sind wir in dem Garten
vor dem Schloss. Das war der Haupteingang. Und da gehen wir auch nachher hin. So, jetzt was immer auf die Seite. Der andere Seite war gar nichts gleich. Da war ein Fenster rund, ein viereckig, ein Turm. Jetzt haben wir auf die Seite. Da ist links wie rechts. Von der Treppe ist alles identisch. Ja, da sind 6 Fenster auf der einen Seite, 6 Fenster auf der anderen Seite. Da ist alles symmetrisch. Das hat der Architekt extra so gewollt. Eine Seite ist komplett identisch und auf der anderen Seite ist gar nichts gleich. Das ist das Besondere an dem Schloss. So, jetzt gehen wir auf der Treppe und dann gehen wir schauen, wie es innen aussieht. So, wie gesagt, der Haupteingang, die Leute, die sind ja daher gekommen. Die sind von der Seite reingefahren, mit so einem Auto zum Beispiel. Das hat man jetzt heute noch ein schönes Auto von 1925. Und da sind die Leute, die sind dann da angekommen und haben müssen zuerst die Treppe rauf. Das war ja so extra so gemacht, dass die Leute, weil das waren bessere Lied. Man sieht zu den besseren Lied immer von unten nach oben. Ja. Da haben wir jetzt die Pläne. Der Plan von dem Chateau von der Innern. Da sind wir jetzt hingekommen, durch die Veranda. Da ist der Balkon oben drüber, der schöne Balkon. Und da war dann der Petit Salon und der Grand Salon. Das war auf die Seite. Und das Salle à Manger, das ist ja heute noch da. Und da ist auch der Kamin. Der Kamin, der kann man heute noch sehen. Und da war der große Hall. Der Hall ist ja da. Und da ist jetzt, da oben ist die Mezzanin. Und da waren auch immer, da haben die gefeiert. Da war der Ball, da waren die Soiree, da ist auch, wenn groß Essen war, da waren immer die Feste. Und haben die Leute kennen auch von oben runter. Die schöne Ansicht, die schöne Kleider, die gehabt hat. Und auch wenn Konzerte war oder Musik, das war alles da und da war schön die Resonanz. Und da war ein kleiner Salle à Manger und da war auch ein Zimmer. Salle de Billard, muss man vorstellen, Salle de Billard. Ja? Und da war aber viel modern. Das Moderne, das war unten im Keller. Und im Keller, das war was ganz Besonderes. Das ist die Maschine, die war unten im Keller. Wissen Sie, was das ist? Das ist ein großer Aspirateur. 1906, müssen Sie sich vorstellen, an alle Zimmer war eine Vorrichtung gewesen. Da hat die Putzfrau, die hat das Rohr in die Mauer gesteckt und das war Aspiration von der Poussière. Ein großer Aspirateur unten im Keller. Die haben schon damals einen riesen Aspirateur gehabt für alles super zur Halle. Unglaublich, was da los war. Was noch im Keller war, das muss ihr euch vorstellen. Da war ein Rum, ein Becken mit Wasser, mit Frischwasser. Franz Frisch, wenn die gewollt haben, einen Fisch essen, eine Forelle oder etwas, die sind nicht auf den Markt gegangen, die sind in den Keller gegangen und haben sich einfach einen Fisch geholt. Was unglaublich. Was noch war, die haben WC gehabt. WC, man sagt ja immer, wenn man auf der WC, man geht da hin, wo der Kaiser zu Fuß geht. Die haben eine WC gehabt mit Armlehnen, wie ein Thron. Unglaublich. Die haben Badezimmer gehabt, Warmwasser, Kaltwasser. Im Keller waren 3 Chaudiere. Eine fürs Warmwasser, eine für die Heizung und eine in Reserve. Die haben gebraucht im ganzen Jahr 2 Waggons voll Kohle auf einem Jahr. Stellen wir euch das vor. Ich habe ja vorher gesagt, der Utschneider, der Paul Maximilian Utschneider, der ist da. Mal lohnt, eine Brille aufziehen. Der Paul Maximilian Utschneider, der war da mehr von Neukirch gewesen, der Paul Maximilian. Und der ist gestorben 1901. Und das Haus ist fertig geworden 1906. Und der war Ingenieur Propriétaire Terrien. Das war der Maire da von Neukirch gewesen. Und der hat dann als Marie von Zorn-Plopsheim geheiratet. Und das ist dann der Petit-Fils von Paul Utschneider, der Fondateur, also der zweite Fondateur von der Fayencerie von Sarreguemines. So, jetzt gehen wir mal kurz, das ist jetzt das Büro gewesen vom Präsident von der Agglomeration von Sarreguemines, von Monsieur Roth. Aber auf den Balkon darf man gehen heute. So, jetzt sind wir auf dem wunderbaren Balkon und da war der große Garten, da wo die Marie Utschneider angelegt hat mit dem schönen, wunderbaren Sequoia. Wie sagt man, ein Balkon
eine Balustrade über die Kolonne, über die Treppe. Und da haben sie natürlich, wie man gesagt, régner au-dessus de tout, über alles. Ja, es war ein wunderbarer Ort. Und heute ist dort das Büro vom Präsident von der Agglomeration. Aber was kann man noch sagen? Architektur. Das da ist Grès, also Sandstein von der Vogese. Und der ist ganz hell. Das ist Chaînage de Bois. Haben wir da überall in der Ecke. Und das da ist der Backstein. Aber das mit dem Backstein, da weiß man nicht, wo er herkommt. Es war eine Firma da in Sarreguemines. Und es war aber so, die waren verwandt. Der eine von den Sohn, von den Seen von der Marie, die war auch kurz verheiratet mit der Familie und verwandt mit der Familie Couturier aus Forbach. Und die haben eine große Tuilerie gehabt. Also man weiß nicht, kommen die Backsteine aus Sarreguemines oder aus Forbach. Man weiß es nicht. Ich weiß es nicht, auf jeden Fall. So, zum Schluss, jetzt sind wir hier in der Salle de Séance vom Conseil von der Agglomeration, von Sarreguemines-Confluence. Und da oben sitzt natürlich der Präsident, die Vizepräsidenten und die Sekretärinnen und da die Élus von der 20 Kommunen von der Agglomeration Sarreguemines-Confluence. Ich kann euch sagen, die Stil, die hucken nicht gemütlich, aber da machen sie auch nicht so lange Sitzung. Ne? Die kriegen nie ihre Sitzfläche jedes Mal an der Rede. Es ist aber ein wunderbarer Saal und da wird alles entschieden. Also wir sind ja in der Agglomeration über 50.000, fast 55.000 Einwohner. Da wird entschieden, was von der Transport, was von Kultur, Tourismus, für die Hochschule, für die Universitäten und was Abwasser, alles was so ankommt. Was die Mairie nicht macht, macht jetzt die Agglomeration. Aber das ist schon ganz wichtig und ich finde, die haben da einen wunderbaren Ort und es ist eine schöne Repräsentation von der Agglomeration Sarreguemines-Confluence. So, zum Schluss, ich sage Ede, bis das nächste Mal und Katrin, wir machen noch mal etwas. Ede, salut.